Piggappaat kingumut unnuk manna takuteqqippoq. Pulaartoqassaanga aammalu Piggappaanitsikkut aamma taamatut pulaartoqarumaarput. Neriuppunga isiginnaarluarumaartusi, piggalluarisi. Inuiaat naqisimaneqartugut ataatsimut kattutta. Ilaatigut unnuk manna pulaartorisassara taassuma niulersoqatai 1970-ikkut naalerneranni taamatut oqariartuuteqarsimapput. Isertussaq angutaavoq ilaatigut qalipaatigeqqisunik nujaqartartoq. Nittartakkat naapittarfianni Facebookimi aamma assut ilisarisimaneqartoq. Ilassilluarsiuk Hans Peter Kleemann. Orlugajak. Tassa. Taartilaaqqaarniaq. Taartilaaqqaarlunga. Ilisimajunnaarlutit. Ilisimajunnaarlunga taarteqalunga. Ualimmi misilikkakka torrallaaruttorlugu qanoq assaneqassakkut. Ila. Torrallaaqqittutit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ang! Aarit. 7. Ang! 7 plus 6 qassiua? Tassa, pikkuna 13. Ingerlaartit. Aamma qilap. Kaffigoraanga. Hans Peter, ullaaq sutorpit? Nerinikuunaga suliartortarpunga Telemi kantinami nerisassaatigut torraasarnermut. Nerisagittartupilussuuvoq. Taannartaa aamma immikkut taalaarusuppara. Ullaaq qeqquannguani nassartarama aserorteriarlugit, krydderiitut aserorterlugit. Taava iffiaq punnileriarlugu Kærgården qaavatigut nakkalataalaariarlugu taava immussualeriarlugu qaavatigut mamalaagilertarpara appelsiinit mamalaaginik. Kamikposten.com ingerlakkallaratsigu ima suleqatiginikuugakku Miss Appelsiina Jeremiassen Atammiminngaanneersoq. Taava appelsiinit mamalaaginik taanna aallaaveqarlugu. Tassa taava qeqquartortarpugut taama taava appamannii marluk. Appamannii. Appamannii. Appamanniusussaagami pinngitsooratik, kalaaliuneruvoq pingaartittarnermut. Kukkukuumannii appamanniinik taasariaqartarakkit. Mamarnerulerniassammat. Yes. 1956-imi Upernavimmi 20. november inunngorsimavutit. Ja. Apeqqutaanngilaq. Apeqqutaanngilaq, okay. Ala, oqaluttuariga. Oqaluttuariga. Uersagaangama, taamanikkut uersagaaneq akerartuutaanerugallarmat, qiasarluta perujuttaratta. Kisianni tassa oqaluttuarsiakka malillugit, ataataga peqqippoq massakkut, anaanaga ajoraluartumik toqoreernikuuvoq. Aappariinnatik ilagiissimapput Upernavik issileruttortoq februarimi. Ilagiinnarlutik. Ilagiikkujuusillutik. Taamanikkut arnat eqqarsaatigivallaarneqarneq ajorallarmat. Okay. Fabrikkiinnaagallarmat arnat. Fabrikki. Ja, fabrikki. Ja. Taava tassa issileruttortoq nikorfarmut silamigooq. Sanaajusimavoq immaqa qerisaqattaartut qerinngitsoortut tuannguat uangaasimassaaq. Taakkorpassuaq akornanni. Brrr. Aamma taamanikkut taama nujartutigisimagavit. Suu, taava nujakkaanngora ilingalereerlugu inunngornikuuvunga. Taava aamma soqutigisat assigiinngitsut takkussuutilereersut inunngorpunga. Telegrafistitut ilinniarsimasuuvutit, inernikuuvutit. Ja. Inerlunga suu. Qaqortumi taanna pisimavoq. Taanna qanoq ilillugu ilinniarneq aallartippiuk? Oqaluttuaq naatsunnguanngussagukku immaqa imatut oqaatigigaanni pitsaanerussooq, misilittakkat assigiinngitsut misileqarlunga aallartikkakkit. Taamanikkut inuusuttuuneq allaagami. Imaattortaruit tusaamasaanerulaassuutit, imaattortaruit isigilluarnerulaassuutit. Taava taamatut aallaaveqariannguartoq. Taava tassa misigaanerup silarsuaa aallarteruttortoq. Ingerlaannaavik, Ammuinnaavik ingerlalertoorami. Taava tassa misilitassat tamaasa misileqaleruttorlugit. Kiannguoqarfigisimanerpaanga maanngaanniit arlaata Hans Peter qaatunniara taamatut inuuneqarniaruit, massakkut Uummannaavianngilatit 2015. Nipilersoqatigerusutakkalu immaqa nipilersoqatiginngitsoorlugit. Naak pavaniit nipilersullaqqinnerugunaraluartut ilaatigut Jimi Hendrix allallu. Taava tassa aalajangerpunga, nå, aamma aatagigaluara perorsarfiginikuusara anaanagaanni panissaarusuttupiluttuugami, Qeqertarsuatsiaamik anaanaqarami. Qeqertarsuatsiaani? Ja. Nuup pigisaani qamani, kujatinnguatsiaq. Qeqertarsuatsiaani Nuup pigiva? Qeqertarsuatsiaap Nuup pigiva? Ajunngilarma taama. Qanga? Aap. Okay. Massakkut. Nå, sunaaffa, aap. Taamani. Aappi. Taava tassa ernertaarami, ataatami nulia, nummer 3. Aammaluunniit nuliaqartarsimanermi taamani. Nummer 3 neriorsorsimavaa, ernertaaruma pissuat. Taava napparsimmavimmanngaanniit angerlaatigalugu tunniussimavaa. Værsgo, aajuna erneq. Ajunngilaq. Pisoorsuunatta peroriartorpugut kisianni aamma nuannersumik. Sikaritsiugallarmat, sikaajulluni. Amusannguanik pujortakkeqattaartarallarmat. Taava eqqaamasarpara tassa igaffimmi sinittaratta. Taava inimi festiataartut. Ataatagigaluarmi nulia Upernavimmi tusaamasaagami immiullammassuartut. Naamik immaqa Carlsbergik Tuborgikkut. Tassa eqqaamiui ima qanillattorniakujuttarami, tassa festikujuttarami, nutsugialersorlutik. Alussaatinik tumerparpaalersorlutik. Taamatut akornanni inoorusarnikuuvunga taamatut. Putsup iluani. Naamik naammagittaalliorpoq. Finskaliveerpallanngikkallaratta. Suna, utsup. Utsup, ila oqaatsigu ila imminut qaniusa. Putsup. Putsup, utsup. Utsup, putsup. Leersila, eqqartukkut nuannersuallaaqaaq. Lua. Aamma Telemi, Tele Green ila qanga telestationiugaluarpoq ila. Tassani atorfeqarnini ukiut 40 atorfeqarsimavugut. Ja. Aggustip aallaqqaataaniit. Aggustip aallaqqaataani ukiut 40-nngorpakka. Kisianni aamma meeraallutit sulileravit? Imaluunniit qassinik ukioqaravit? Tassa inersimasunngoqqaartut immaqa imertaleqqaarfiup nalaani atteni ila inerteqqutaanngitsoq. Taamanikkut tassa Telemiilerpunga. Aamma qanoruna. Qaqortumut raatiulerisutut naammassigama Upernavimmi atorfiit tamarmik inuttaqarami. Utaqqiisaa Nuummi pigama. Atorfimmik inueruttoqarnissaata tungaanut. Immaqa suli inueruttoqarsimakkit. Taamanikkut Nuummiilerama suli Nuummiippoq. Imaattoq, nipilersortartuuneq aamma iserfigisariaqarparput. Tassami Piitsukkut taakkua annerusumik, minnerusumillu nipilersoqataaffigisarnikuugatit. Taanna Piitsukkut pilersimanerat eqqartulaarsinnaaviuk? Aamma naatsunnguamik, Aasianni kollegianiilluta nipilersortarnikuugatta, tuluttut taaguuteqakujulluta. Taava tredje realimi atuarluta kantinami qititsiarami qaammammut ataasiarluta. Nipilersortuut Maasiugaluup, Maasi Lyngep eqqaaneqarnera ataqqinartuuvoq. Marsersimagaminga. Sunartaa alutorikujuusassimaneramiuk qungujuusalluni aasiit isaaruttaarami qungujukkaangami. Taava tassa nipilersoreeratta aggeqqugaminga taamanikkut tusaamasarujuugami Maasik TCT-nik ateqarluta nipilersortartut. Taava oqarfigaanga sussamaarpit arlaannik ilinniagaqarluta aallartitsigut imaluunniit nuukkuit malissuakkit. Eqqaaqqinngilaq. Qaqortumiilluta puttuteriasaarput. Malippakkit. Taava Lallaatimik bandiulluta imerniartarfimmi imerniutigikujuttarlugu Lallaatip aamma silarsuaa annertoorujorujussuarmik peqataaffiginikuugakku. Iliivitut. Løjtnantitullu. Taava tassa taamani bandiusarluta Tinkakkut takkussuupput, Ujunnguakkut takkussuupput, taava Piitsukkuliorpugut. Taava Carsten Danmarkiliartippaatigut Sweet Studiomi immiussilluta. Tuaviinnaq kursusernermi nalaani ullukkut kursuserummat unnuakkut immiussigutta. Qanga? 80-imi. Upernaakkut. Taava tassa raatiulerisutut naammassivunga ukiup taanna. Ukiorlu taanna piitsukkut saqqummerluni inuiaanneqasimaneqartugut kattutta. Sooruna piitsukkunik ateqarpisi? Piitsukkunik ateqarpugut aningaasanik tunnganngilaq. Aallaaveqarneruvoq nunatta kulturikkut inissisimanera taamanikkut aallaavigalugu. Aamma piaariinnarluta paatsoorneqarsinnaasumik taaguutissatsinnut nassaarnikuugatta. Kulturimut pisuujunnginnatta. Qallunaat kulturiannik naqisimaneqartorujussuugatta. Taava taanna aallaavigalugu piitsukkunik taaneqarnikuuvoq. Kisianni aamma inuit eqqartoraagatsigu ajunngilaq. Qaammammut sigaangama quiasaarikujuulluta oqartarpoq: Aaligooq piitsoq. Oorujussuarnik ulikkaartoq. Taamaappoq aamma nikuilaartarneq ileqqorisarparput. Arlaannik sammisaqarluta. Kisianni qinersimavoq tassani nikuilaartinnata erinnammat atuititsiniarlutit, aamma peqataaffigissavillit. Taanna atugassarsi uagummi sussagatsigu oqaluttualaarsinnaaviuk naatsunnguamik? Tassa naatsunnguamik aamma eqqaaqqissagukku 95-imi Mookkup saaffigigamikka Simon Løvstrømip. Producererusunnginnersunga immiussiartorniarluni Sisimiunut. Taava akuerivara feriassakkalu aaqqissuullugu tassunga. Taava immiussivugut Sisimiuni toqqakkani immiusseqateqarluta. 95-imi saqqummerama erinagu taanna nuannarisannut ilaagami Juaannap saniatigut. Soorunami allallugu. Taanna CD oqaatigissagukku naammassinikuunngitsutut saqqummernikuuvoq, guitarilersorneri suliarineqannginnami iluamik. Kisianni aamma ajunngilaq, qujanartumillu panigaanaqarami imaallaat aamma Sølvi nakuttoorpoq. Kissaatigisanarneqartarluni panigaanaq. Uagummi sussagatsigu rockiuvoq. Sakkortooq. Taanna massakkut atorniarparsi. Ja, massakkut. Kikkunnukua nipilersoqatigiinniarit uani? Qivialaaqqartariaqarpakka 58-inik ukioqarluni eqqaamajuminaannarmik. Kikkuugamik? Aajanna avani saamissuaq bassertoq Ilu Borg, Borg Eliasit Kaaslari, Ilu Borg alianaak, soorlu qanga håndboldertartamaat. Taava guitarillammassuaq Angunnguaq Larsen. Pattattoq pinngitsoorsinnaanngisamik ilaat Leif Emanuelsen, immikkut malugeqquneqarpoq, tujuuluaraa Sweet Silence Studios, 80-imi immiussiffipput. Taava erinarsortartut nuannarinerpaasamik ilaat Malik Kleist, taakkulu Piggappa Bandi marluk ilaapput, Hassiu normu aappaani takkukkumaarami. Eqqarsaatigaluarakku una KNR-imiuginnaavinik bandeqarniarlunga. Taava pisinnaajunnaartut marlooriarmata allatut inissittariaqarmat taamatut inissipput. Kisianni ajukkunnanngivissut. Yes. Inunngoramali. Tassa. Kissaatiginikuusakka. Apperiaannaavarsi. Takanna. Uagummi sussagatsigit. Suliffissaarusimallunga tamaani nikorfavunga. Susassaqanngillunga. Suaarlunga inuinnaq ikiorsinga isiga. Nakkatilivikkamami. Oqarpusi, oqarpusi, ajuallatseqalunga. Imaattummi oqarassiaq. Uagummi sussaagatsigit. Uagummi sussaagatsigit. Taavalu majuarpunga pavunga qaqqamut. Kisimi kusukkamami. Suaarpunga ikiortinga suisiunga. Pisariaqartippatsigimmi. Qaratsatsinni akisuapput neriorsuutit makkua. Piviusunngorniarlimi qaa. Qinersinga tamassi suliffissassinnik taava tunissavassi. Qinersinga tamassi suliffissassinnik taava tunissavassi. Qujan. Aap, Hans Peter, kusanangaaravit. Qujanaq. Sooruna taama annoraartigaat? Tassaana nunatsinni filmiliortartut soorunami respekt tamanut. Maluginiartalerakku-una soorlu aamma tidligere julefrokosteraanni kikkut tamarmik jakkasætsilersorlutik, torrattorpalorujussuarmik taava filminik saqqummersitsigaanni rød løberlersorlutik kusaarnerpaanik jakkasætsilersorlutik pisalermat eqqarsarlutik sooruna nunatsinninngaanniit ilisarnaateqanngitsut tamakku. Taava taamanikkut eqqarsalerama uanga tulliani julefrokosteleruma annoraaliutsinniarlugu. Taava peqannguama Maarip annoraaliukkamia siorna julefrokostimi maloqqaarpakka. Taamanilu ajuutigilernikuullugit. Massakkut Maarit. Annoraaq aamma. Nå. Maara seksaartisseqatigaara aamma, soorunami toqqagaava aamma eqqarsaatigilluagaasumik. Nå. Tassa annoraaqalernikuuvoq massakkut tallimat. Tassalu aamma arfinillit marluk aamma mikilerikatallugit. Yes. Aamma makitsilaaqqaartarpugut isersimasumik akornanni bilitseq tassalu akisuaneq Festival Atlantic Musicip ajunngisaarutigalugit pitsaasarlutik paggatatsissiissutigisartagaat maani, tassa oktoberip aallaqqaataani aappaani pingajuanilu sisamaanilu pisussaq tassa fribilletti akeqanngitsumik isissutissaq ataaseq ulloq arlaannoortoq. Immaqa tunniuttuutsigu illit imaattoq arlaat qinissavat kinaluunniit, taava uanga atia apeqqutiginnerumaarpara. Ajunngilaq, taamatut misilissavarput. Sequngerlunga. Nammineq. Uisaniaruma aalajangersimasumik toqqaasooqinagama, taava toqqagassakka arlaliullutik. Ima tassa toqqaannassavat. Imaalisinnaavunga immaqa, tasiussavakkit. Isiginngilanga. Aap. Taava aajuna siulleq, aajuna aappaa. Qeqqaniippugut massakkut, akornatigut ingerlaannassavat tassa. Aamma pulaminniaruma. Tassa aajuna arlaat qiniinnassavat, kinaluunniit. Una. Qanoq saarpit? Ulai. Aamma. Kaali. Pilluarit. Qujanaq. Ataaniarsi Ulai. Tunioraakujuppallaaqigavit aamma tunissutissannguamik nassaakkaluarakkit. Tunioraaginnaavissinnaannginnavit ima kruusinik ukuninnga eqqarsarama. Poortuutilaarniartit. Taskarimat isikkoqarpoq. Kisianni taanna pissanngilat. Aajuna uanninngaanniit puiagassannguisuunngikkaluarpoq. Assiliartaa immaqa takutilaaraanni skærmimut qalillillugu. Kimukartuunersoq kiminngaanniit. Værsgo. Qujanaq. Tassa ammarterujussuara. Ammarterujorusukkukkit. Tassa imaat. Una iluatigigakku pinavianngilaq. Sooruna taamatut tunivinga? Ammarneqarsinnaanngilaq. Ammarneqarsinnaanngilaq. Apeqqutissatsinnik ikinneruniassammat eqqarsaatipiluut tikikkami. Saveqarnanga. Ajunngilaq, oqaluuserujuutigalugu immaqa arlaat klennimaasii immaqa ammarsinnaassavaa. Ila. Immaqa matuarsaat arlaannik sunilluunniit ipittumik arlaannik peqaraanni. Piaraluunniit taamatut poortornikuugakku ima karsersuit iluani ikkaluarama aamma taamatut poortoraluarlugu kisianni ammariaannanngorpoq. Tata. Aarit. So. Assiliartaagukku sequminniarinagit. Aarit. Primus. Ja. Qujan. Aamma. Aamma. Taavalu. Taavalu. Ikiaqutit. Ikiaqutissatit extra, extra, extra large. T-shirteq. Piitsuk. Qujan. Qujanarsuaq. Skålissanngitsoq tassannga. Skålersinnaavoq. Qujanarsuaq. Suunngikkaluarpoq. Aamma Facebookimi ilisarisimaneqartorujussuusutit aammalu opdateerillammassuartut nalunngilakkit taavalu allaaserisaqartarputit eqqumiissalikaalaartunik nuannersunik inuit assut tiguartarpatit. Sooruna taamaaliortarpit? Tamanna aamma aallaaveqannguatsiarpoq kamikposten.com, ingerlakkallaratsigu, qinngasaarilaarneq, illarnartunngorlugit, assinik pinngualaartarluta. Taava tassanngaanniit aallaaveqarunarpoq Facebook aallarteqqaarmat profileqarnikuugama. Brokeriinerujorujussuarmik ingerlataqarluta. Kisianni ukiut kingulliit immaqa marluk inuinnanngoriartuinnarnikuuvunga kisianni ataatigut oqariartuutigiuaannarlugu Nuuk Nuann. Nuup silaa ajorineqartuaannarmat, nuannertuaannarami. Soorlu massakkut isersimalluta uani silarlukkaluaruniluunniit nuannisaqatigiipput tamatta. Tassa. Aamma sila naalagaaffigineqarsinnaanngitsoq taanna akuerisariaqarparput ila. Silasiornermulluunniit ilinniarsimagaluaraanni sila naalagaaffigineqarsinnaanngitsoq. Kisianni tassa oqorsaateqartuaannavittarpugut, oqorsarluarsimagaanni sila qanoq ikkaluaramiluunniit angallaffiusarami. Aamma maluginiartarpara soorlu sialleraangalluunniit kalaallit taxaannaavinik angalassasut, bussiinnaavinik, biiliinnaavinik, nunanut allaninngaanneersut pisorujoortut. Aamma sungiusimanerunnguatsiarmik tamakku sialleraluaraangalluunniit angalasarami. København siallertuaannangajaavinnikuugami. Qallunaat Nunaat siallertuaannarami. Lorteland. Kisianni allaaserisartakkakka unitsinnikuuakka. Una aamma una Kamik Post. Taanna eqqartulaaruk. Tassa kamikposten.com aamma assinik pinnguarneruvoq, taava naalakkersuisunut satire atorlugu Eruniit. Qujassuaatiginninneq. Ja. Uparuartuikujunneq. Taava aamma tassa ukiorpaaluit ingerlanikuuvugut aamma piffissangaatsiamik tigusinikuulluni unnuit tamaasa assinnik ujarlertariaqarluni itiinik takkussuuttoqartuartoq perujuttarluta. Taava torrattorujorujussuarnik ilaannaassaarsimagaangatta teknikkip, IT silarsuaa ineriartornerani meeqqallu allaat takusalersimagamik printerlugit allaat. Taava parnaarussaatinnikuu-sagut taamanikkut naalakkersuisuni aasiit ilaasortat atornerluinikut. Parnaarussaatittuusaarlugit assimik sananikuugatta taava meeqqat ilaata angerlaassimagamiuk anaanaminullu takutillugu. Taannaana parnaarussaasoq ilumoorpaa. Taava tamakkuninnga naammagittaalliutit politiinullu tunniussuinerit, politiinut tunniunneqartaratta. Taava aamma utaqqilaarit unatartissuutit. Nuannerunnaarami. Taava unitsikkatsigit. Aamma imaattoq siorasaarutinik allanit tigusarunarpusi. Ja. Toqutaassaatikkuni. Suu, uunga illoqarfimmi tikikkuit toqutaassuutit utaqqilaarit. Tamakkuninnga. Tassa imaappoq ila ima suli sungiusimaneqarpasinngilaq taamatut qujassuaatiginninnermi pissutsinik saqqummiisarneq suli nunatsinni. Immitsinnut uparuartornerusariaqarpugut. Taava uparuartornerusariaqaraluarpoq massakkut assersuutigiinnarlugu imaalernikuugami ila, soorlu uanga illit uparuarukkit. Taava illit kammagiunnaassuarma. Imaluunniit isigineqarnerit allanngussooq. Qunusutut pissusilersornikuugatta, anersaarput namminiilerusunnermik aallaavilik, uanga isumaga malillugu toqunikuugami. Susoqassaarnikuuvoq massakkut. Assersuutigiinnarlugu Aasivik 76-imi aallartikkama aappaa pilersaarutigivaat aallartinnerminngaanniit ukiut 40-nngortorsiornissaq. Neriooqaanga iluatsissasoq taanna. Oqariartuuffittut atorneqartarnera aamma iluatsinnerami. Isummanik nutaanik aamma inuusuttuninngaanniit periarfissatsialaagami tamakkua saqqummiussiffittut. Iluatsinnassagaluaqaat. Uagut angerlarsimaffitsinni skærmip tunuani ingilluta allakujuttaraluarutta kimeqannginnami, kimeerunnikuugami, anilluta. Suaartarniarta. Susugununa. Nammineerusuppugut imaluunniit naamik ila. Seqineq, erinaq atugassarsi tulliuttoq. Taanna appinniarparsi. Ja. Tassa pulaartoqarputit aamma tassani. Pulaartoqangaatsiassaatit. Pulaartoqangaatsiarpugut. Immaqa ilisaritinngikkaluarlugit inuit aalajangersimasut ukua erinarsortuusussat oqaatigilluinnarlugit. Ida Heinrich, Frederik Elsner, erinarsoqatigiillu qissiat peqatigalugit appissavarsi Seqineq, takanna. Nå, Hans Peter. Ajunngilaq. Sulersunnaluak ima annilaangakujuusuppunga. Annilaangassutissaqanngilaq. Annilaangassutissaqanngilaq. Tassa imaappoq. Aajuku. Køkkenrullep imusivii marluk. Joo. Taakkua qinngutigissavagut. Taava taakkua iperanngivillugit arsaq aajuna. Aajuku målit. Taakkua isertinniarsarissavagut tulleriiaarluta ataasiakkaarluta. Målmandiusassaanga. Perialeruma illit soorunalimi aamma målmandiusassaatit. Uha. Taava tallimaariarluta tamatta periassaagut, måleqarneq ajugaassaaq. Aha. Nå, straffertutut, ila. Aap. Okay. Aap. Ajorsartoq. Ajorsassaaq. Ja, ajorsaruluussaaq. Tanngunaruna ajorsarlugu. Ila. Taava, tassa taamaappoq. Paasinarpa? Ja. Uteqqittariaqanngilaq. Uteqqittariaqanngilaq. Taava ateriarlugit tassa aajuna arsaq. Måleriassaat uanga målmandiassaanga. Takanna. Peersinnaappat? Naa. Naamik. Ateqqaannavissavat. Tassa. Aap. Siulliulerpunga. Aap. Sumiippit? Ai. Uanga. Iserpa. Taava illit målmandiussaatit. Arsaq. Ja. Aap. Sit. Iserpa? Aap, naa. Suli isertitsisoqarunanngilaq. Ja! Mål! Aamma. Piareerinngitsoqaluunniit. Iserpa? Naa. Aja. Naak. Ana. Piararput. Aap. Taakkunanngaqqinera. Tununniippoq. Tununniippoq. Tununni. Aap. Yes. Kokiek. Sumiippugut? Qanittuaraagut. Ha? Qanittuaraagut. Ai. Ajunngilaq. Iserpa? Naa. Aja. Naak. Iserpa? Naamik. Ana. Tassa. Naggataaq. Immaqa naggataaq. Aat. Yes, naggataaq. Ai! Naak. Nul. Naak. Maanga Tuppalup arlaanni. Yes. Nå, ajorsarunarput. Ajorsarunarput, 1-0. Taava, qanoq pissaagut? Asuk. Immaqa aallakaatitat ulitsiinnarani tamaanga. Sukkuallas. Qanormaa oqarpit, paarlaatissasugut? United faniulluni tujuuluaqqamik paarlaassineq soqutaanngitsupilussuugami annernassaqaaq ajorsartut Chelsea trøje atussallugu. Qanoruna Stiffi nuannaritigissava? Ajunngilaq. Paarlaappat? Paarlaappat. Ai. Malaarlu. Ajo. Yes. Qujanarsuaq. Pulaarsinnaasimavit. Aap, Hans Peter, qujanarsuaq takkussinnaagavit. Aamma ilissi maanga isiginnaariartusi. Aamma ilissi qamani isiginnaartusi, internettikkut isiginnaartusi tamassi ajunngissaasi, tulliani takoqqikkumaarpugut, tulliani pulaartorissavarput Ville Sandgreen. Takuss.